I lle arall fasa hogyn bach o Langefni yn mynd am ginio yn Llundain, ond i'r Ritz wrth gwrs. Ac maen nhw'n dweud am y lle yma, os oes chi ofyn pris unrhyw beth yma, fedrwch chi moi fforddio. Gyda llaw, a comdwch chi yma rhywbryd am 10 pnawn, mi gostith o 10 pint i chi. Ond dwi'n mynd draw fancw i'r stafell fwyta, ond yn hytrach lawr grisia i'r gegin, i gyfarfod chef ifanc o Lanfairfechan sydd yn gweithio yma, a'i enw fo, Gwyndaf Pritchard. Ers faint chi'n gweithio yma te, Gwyndaf? Dros flwyddyn yma. A beth ydych chi'n gwneud cyn dod i yma te? Yn coleg Llandrillo, coleg fe. Felly mae bych chi gyd yn arbennig o dda efano i ddod i weithio yma? O do, ennill cysylltiad bwrnwy. Do wir. A fan hyn ydych chi'n gweithio dyma'ch rhan chi felly, ia? Ia. Beth ydych chi'n baratoi ar hyn o bryd? Lobster mousse o saffron sauce a lobster sauce. Beth ysgolwch chi fewn yn y... Hufen a lobster. Ia. Chydig o brandy. Ydy gymysgu reit da dyna ni lle, ia? Ia. Mae'n swnio'n syml iawn, dwi'n siŵr bod yna fwy iddi na hynny. O, oes, rwy'n bach mwy. Mae yna ddau saws felly mynd ar hwn, oes? Oes, mae un saws yn mynd dros y top. A fod i llifo. Pryd ydych chi ddechrau ymddiddori mewn coginio ta? Pan ni'n ysgol. Yn Wales coginio cyntaf yn ysgol. Nes i fai gymaint i siadra dweud wrth mam bod eisiau mynd yn gwc. A dyna ddod dwi. Bydd i'n mateb i a gyd i goginio adra hyd, ie? O ia, dwi'n eich rhaid hynna fyd. Fan ta, beth ydych chi'n neud arno fo rwan? Yn y clo yna o yna. Ia. A 2 o'r coesa. Chydig o siarfil. Be di hwnna? Siarfil. Siarfil. Un beth sy'n anharo fi te, mae'n boeth ofnadwy yma tydi? O, yndi, da chi'n dod i agor efo. Ydych? Ynda. Felly, pryd ydych chi'n dechrau gweithio yma yn y bora felly? O, fe'n dechrau ta 10 o gloch. A gorffan ta 10 o gloch yn nos, a cael chydig gorffwys yn pnawn da. Be os ydych chi'n cael neud wedyn ar ôl chi orffan eich hyfforddiant fan hyn? Yn dol i Gymru, dwi'n meddwl. A dechrau busnes bach o hun, gobeithio. Un diwrnod. Bistro Llanfairfechan, ie? Rhywbeth tebyg yna. Diolch yn iawn i chi am ddangos ni, y bwyd ych chi baratoi. O, blesar. Ac efo dipyn o lwc, wan, de, fi gai mynd i fyny'r lle cranda a bita hwnna fan ôl. O, iawn, felly. Dyma ni ta, mwys Llanfairfechan, i baratoi arbennig ar yng Nghyferi. Diolch chi drio fo. Sa'ch chi'ch bod os allan? Wel, cwbl fedra i ddweud ydi, pan fydd Gwyndaf yn agor i dŷ bwyta yn Llanfairfechan, os dyna'r bwyd fydd yn y tŷ bwyta, mi fydd yn llawn tu mewn ac mi fydd yn giw tu allan.